ja räige vee võtside platoon, see on nagu natukene halb. Muidu ma arvan küll, et põhimõtteliselt võiks meie selline match-up väga hästi sobida. Vaatame, keegi nad paneb siit pea välja. Oleme ikka neid nuuke tunne. Edas tüübil. Keera sama esisoomuse põse täpselt õiges asendis, et selle kullaga võibolla oleks läbi lasknud isegi, aga selle AP-ga kindlasti mitte. Mis seal ikka, kui me siin juba 3 markime. Vaatame, kui tier 8 tulevad vastu, siis teeme väikese tagasi vahetuse. Seda ta ei oodanud. Ja siin tundub, et võttis väikse sõbrakese kaapi. Sõbrake veel ei tea, kui hästi me laseme. Ooo! Okei, kuhtab. Aju. No siin on nüüd küll 100 matsi koos, et ega see niisama kerge ei olegi. Juba mõtlema. Nagu nii tahasin. Aha. See vee selliselt keskelt on otsutasin hakata meil probleeme valmistama. Siis me jälle valikab, me peame nüüd soomust. Anna pealegi näe. Tõmban ennast kohe siia. Ei usu mind. Niimoodi sa mind küll ära ei oma, et siit tuleb päris hea mäng. Hästi, kus sõrs hämmastavalt hästi. Need tüübid hoiavad. Ma ei saa isegi halva sõna öelda. Palju mul on HP pooli. Katsume selle tüüb maa saada kuidagi. Ja nüüd mul on vaja tagurdada siia. Too eest kohe laseb. Selle venna ma saan maha. Nii, võtame siit. Kasutame selle tüübi kaverit. Okei. Kui me saaks selle venna tracki, siis oleks... Noh, siit oleks võinud isegi tämmi teha, aga okei. Track sobib ka.
arvates ära raid. No nii. Ma nüüd 100% kindel olla ei saa, et see kõik oli... Tegelt ma arvan, et see kõik oli tracking time. Ma ei usu. Ma ei usu, et see oli... Et seal oli spotti. Uut! Nii. Päris palju lubav lahing. Ja õigustas ootusi. Teine mark tuli ikkagi ära.